Bagus ini. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wa ali baitihi wa ashabihi wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa mustajina wa sallina wa qurina wa binatan qabul anta bisrina bisril Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saumu syahri Ramadana. Mana ayatnya tadi nang handak dibaca? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lis-shaimi farhatani yafrahuhuma idza aftara wa fariha bi fitrihi wa idza laqiya rabbahu fariha bi saumihi, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, saudara-saudara, hadirin yang berbahagia, marilah kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memanjangkan umur kita dan menyehatkan badan kita dan memberikan kelapangan dan ketenangan bagi kita, sehingga kita pada hari ini kawa bertemu muka di tempat ini dengan mengadakan tausiah atau tazkirah tentang kelebihan di bulan Ramadan. Kemudian salawat dan salam kita ucapkan keharibaan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada kaum kerabatnya, sahabatnya, dan orang yang mengikuti jejak langkahnya hingga hari kemudian. Satu kebahagiaan bagi kita yang puasa, yaitu sudah memasuki hari yang ke-11 hari ini. Sampai berakhir hari ke-11, malam ini tarawih yang ke-12. Sepertiga berarti, ini ada yang membagi tiga, Nabi kita yang bagi tiga. Memadahakan 10 hari yang pertama itu adalah rahmatullah, rahmat Allah, kasih sayang Allah artinya. 10 hari yang pertengahan, 11 sampai 20, itu maghfirah. Jadi orang yang puasa 1 sampai 10 itu dapat rahmat yang seluas-luasnya dari Allah Subhanahu wa taala. Puasa yang ke-11 sampai berait nang dapat anunya nih lah, apa, dapat kadonya nih. 11 sampai 20 itu maghfirah, keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka siapa yang puasa habis dosa-dosanya. Nah, asa aja benar puasanya lillahi taala. Hari yang ke-21 sampai 30, ini insya Allah tahun ini 30 kita puasa. Nah, hari raya insya Allah Senin. Yaitu puasa Sabtu. Sabtu, Sabtu 15, sebuting kada disambat, jadi Sabtu, Sabtu, Sabtu maksudnya. Ahad, Ahad 30, Senin puasa hari rayanya. Insya Allah. Aku nangguh ini semalam Sabtu puasa, pas Sabtu jua kalo. Walaupun tinggi malam sedikit ya kalo, ada kaya aku situ nang sampai bulik. Menunggu muyak sudah kalawasan. Bulik makan jar. Haratan makan urang tarawihan, kada datang lagi ya. Padahal urang nang cangkal tarawih banar jua nih. Kasian, nah, bulik ke rumah makan, lapar, parut lapar. Aku gin sudah anu, jemaah dia sudah manyunat aku. Kan kita disuruh sunat anu saban malam witir. Cuma bila kita tarawih kan diandak di ujung tarawih yang tiga rakaat. Bila kita kada bulan puasa, itu habis sunat-sunat isya andak kaya situ. Aku mengira ragu-ragu sudah nyunat ya dulu, ratan nyunat sekalinya timbul pengumuman yang di Masjid Al Karomah dan tarawihan urang. Nah, jadi aku malam itu sembahyang tarawihnya, witirnya jadi lima. Inya kan witir mana boleh aja sekurang-kurangnya satu, sesedangnya tiga, terbaik lagi lima, tujuh, sembilan, 11. Nah, itu handak witir nang banyak. Nah, kalau urang baibadat lah. Nah, kebanyakannya aku tuh gan tiga aja jua rajin. Nah, ini jadi lima malam itu kebetulan karena aku ragu-ragu ku gawi sudah itu urang ada pulang bawa apa batarawihan sembahyang witir lagi. Nah, jadi insya Allah kena hari Senin hari rayanya lah. Andai kata, nah ini terserah ikam pang lah. Mun aku insya Allah tarawih aja langsung. Biar kada menunggu di nih. Nang malam Ahad terakhir tuh. Soalnya kita mengambil asal. Andai kata mbah kita tarawihan ada pengumuman hari raya kada haram. Nang kada boleh awalnya tadi mun badulu tarawih karena Sa'ban masih 30 hari itu rikinannya aturannya. Cuma lantaran kurang hari Jumat tuh masih 29 aja hanyar Sa'ban. 30-nya mesti Sabtu nitu. Nah, ini tuh nang kada boleh harus menunggu kita. Ini kan di dalam bulan Ramadannya. Karena bulan Ramadan bisa 30, kita kada nunggu. Lah, ternyata tarawih anu hari raya malam itu seringnya urang bertakbiran. Umpamanya malam Minggu tuh, malam Minggu kita. Nah, kurang berarti itu puasa kita. Kayak apa hukumnya kita tarawih? Kada haram. Nah, artinya diharusakan aja tuh. Karena kita ambil asal. Asalnya bulan Ramadan. Jadi itu mungkin masih bulan Ramadan. Handak menunggu, kada apa-apa jua. Jadi mun aku pun kada nunggu, aku banyak yakin pang. Artinya menunggu mesti ya, ya tarawihan jua tinggi malam pulang. Nang wajib lah kita awalnya bilanya Sa'ban hanyar 29 tuh wajib menunggu dulu. Bilanya yakanya Sabtu tuh semalam kada puasaan. Nah, malam Ahadnya itu kita malam keduanya itu ketiga kada betungguan jua pulang. Sudah 30 Sa'ban kada sudah betunggu-tungguan lagi pulang kayak itu telah itu di kitab. Nah, kita tuh bepandir menurut kitab. Sama aku walau pina kertas-kertas ini, tapi ini cuplikan aku, catatan aku dari hadis dan Al-Quran. Kada bawa pang kawa hadis sabukuan yang itu, nang ganal itu, Quran sabukuan. Jadi aku catat-catat ini nah, jadi ambil nang perlu disampaikan aja mintu tah. Nah. Jadi dasar nang ku baca-baca ini muka ada hadis Al-Quran, hadis Al-Quran itu aja. Kan kita pegangan kita itu jua Quran dan hadis, mun kita ahlus sunnah lah. Quran, hadis, ijma ulama, kias. Empat kita. Nah, sedangkan sini aku Quran dan hadis saja. Kada ada mawa anu nang ijma ulama, ijma ulama itu bilang kada ada atau kias itu kada ada. Nah, kias itu modelnya banih itu mun di kitab kada ada bajakat. Kada ada duit kertas kada ada. Cuma kita karena bernilai kawa nukar emas, nah lalu beberapa untuk emas duit kertas. Nah, itu ngarannya memakai kias kita. Lamun menurut kitab kada ada pang banih bajakat, nang ada gandum. Nah, hidangan kada ada, tapi kiasnya sapi bakar. Bakar atau bakarah. Bakarah itu sapi bini, kalau bakar sapi laki. Itu menurut bahasa Arab lah. Nah, itu ngarannya kias kita lah. Jadi pulang jakat kita fitrah baras, mungkin di Mekah kada baras. Kias mana? Makanan pokok nah lah nang kisah fitrah nah. Makanan pokok kita ngapa di sini? Jadi ada daerah di Indonesia gin makan sagu mungkin sagu inya. Orang nang apa jagung mungkin jagung inya lah. Nah, jadi menurut makanan pokok. Mun kita kan wadai itu selingan aja kalo atau mie selingan aja. Cuma mun ada urang madahkan itu banyak wahini, apalagi nang ulama modern wahini lah, nang ulama-ulama baru nih. Waluh bejakat, ma parkenannya, han, 200 bigi jar ada nyambat kaya itu, baapal banar ai. Itu terserah, aku kada umpat. Jadi waluh itu kada makanan pokok kita. Dah, mun handak mambari bagus saja. Ada kawal pangantenan anjuri. Hah? Jadi itu kejadian aja dengan pemikirannya sendiri. Gitu kira-kira bapegang di kitab lah, bapandir ini. Kada ada kitabnya kada usah. Nah, kecuali makanan pokok, waluh. Makanan pokok dan kuat disimpan. Banih itu kuat kalau disimpan. Nah, bertahun-tahun, mun apik maragu 2 tahun gin tahan, ya Allah, lebih bisa tahan lagi. Nya tergantung melabangnya ya kalau saya. Nah, inilah. Waluh, mun salah maandak, orang batihantang tu kah? Mintuk lah. Hah? Iya. Inya rajin buruk di bujur tangkai itu bedahulu. Betiharap haja mintu nang tekuat jar, antu kada ada jua, dan kikira betiharap mintu sakena tangkai ke bawah kan. Nah, iya. Jadi nang di san bapitrah itu, jadi kalau pitrah baras, kita ini pamakan pokok baras, baras. Kada ada bisi baras, kita wahini kada besar nukar. Nah, menurut pulang nah, takisah badahulu kepada haturnya nang akan datang gin, cuma aja gin diulangi bisa jua. Nurut pamakan kita lah. Mun dibagusi lebih bagus. Wa in tatawwa'a khairan lakum, itu di Quran. Jika engkau berlebih-lebih untuk ibadah, bagus bagi kamu. Artinya melebihi. Nang maksudnya makan nang tamurah, tapi rasa kada purun ngini nah, julung kaya urang, dibagusi, nah itu makin bagus. Mun bauhu, nah itu jangan. Nang bauhu, parian ja mamakan nang bagus tu wahini mayang lah, jar sambatannya atawa unus, pariannya. Sakalinya kayaknya pibi. Pibi, makan ada lagi pang, apalagi wahini nang lain pada pibi nih, R. R tu paling murah baras. Dolok mungkin. Dolok itu jadi kada bagus lantaran baobat. Nah, baobat. Jadi nah, karena sudah takuya jakat fitrah sedikit lah. Jadi jakat fitrah baras jangan duit. Cuma mun baduit, bawa jalan nang bafitrah tu ada bisi baras, nukar ke inya, jakatakan ke inya bulih aja, cuma tukar jua belinya dulu bujur-bujur, baakad ngarannya. Limbah itu niati, jurungkan inya pulang, boleh aja. Sudah milik kita kalo. Handak kita bawa ka lain, dan nukar banda aja lah, kanya handak bafitrah ka lain, harus ikhlas menjualnya. Makanya harga pasaran, jangan harga dimurahi. Mun bafitrah ka lain aja, saanu aja. Sakalinya buahnya ka lain, sangkal, nah itu kada bujur namanya. Kada bujur. Hah? Kurang tuh. Ya, 4 mud mestinya, mun ada mud. Hah? Tikar, takaran di rumah. Takaran di rumah pulang. Nyapa aja wahini, ngapanya aja bahalus. Anu, ini kita tu pandir takalain lah, cuma ngaran wahini semunyaannya bisa pada mawalusi, mahandapi ukuran. Sabun aja tuh, sabun mandi. Aku ingat lagi kau kawin, dibari lih anak murid banyak bari. Ganal-ganal sabun Lux, sabun apa itu. Bilang handak kada kawa ngacak ngitu nah, wahini halus banar. Han, jadi ngapa jadi dihalusi urang. Jadi aku di rumah, inya bawa ada sabun gitu di nana. Biji-biji, tahantuk lah, kada biji bungkar, rancak banar nang kada tapicik rupanya nang lain nih, ditanggung anu tikus. Ogah hilang. Kemana kenya maangkut. Nah. Ya, lantaran halus matiku nah, ya, kanya ganalnya kada kawa membawa barat. Nah, ini ngapa aja semunyaannya lah. Mangorting semunyaannya. Jadi liter kaya itulah, mun liter di urang bajual nih bisa kurang. Ketukar takar basa mun ada liter di rumah. Itu mun mud. Mun mud. Mun mud, nang ngaran mud itu 4 mud jubung gunung runtuh. Bajubung sajubung-jubungnya ampat, itu mun mud. Mun liter tu serba takar jua. Bakakar jua di atasnya. Kada jubung. 4 mud. Jadi wahini urang kakanakan sekolah Darussalam ada bisi mud. Diulahakan nya baijazah atau urang wahini teh basanad manakar lawan mud nih inya. Nah, cuma 3,5, iya, talabih itu sedikit. Lah, jadi mud tu halus saja, jadi 4 mud. Nah, mud tu ukuran urang Mekah. Nah, cuma di Darussalam wahini, nah, wahini, nah, sekolah wahini dibari mud ngitu, nabus jua pang, larang jua nabusannya, cuma nabus dah. Ini dilajari cara menakarnya ulangnya. Nah, jadi kisah puasa Ramadan lah, saumu Ramadan mu'allaqun bainas sama'i wal ardi wala yarfa'u wala yurfa'u illa bi zakatil fitri. Puasa Ramadan itu pahalanya mu'allaqun, digantung aja. Ya anu ya kada anu dulu di apa, ditahan tu aja bahasa kitanya. Nah, kada diterima, dijulung dulu puasa kita sebulanan nih. Bainas sama'i wal ard, di antara langit dan bumi. Kada diangkat ke langit lagi. Nah, wala yurfa'u, dan tidak akan diangkat, illa bi zakatil fitri, kecuali dengan bayar zakat fitrah. Jadi zakat fitrah nang dorongnya modelnya. Nah, itulah hanya diterima puasa kita. Jadi berhubungan puasa Ramadan ini dengan zakat fitrah. Kenapa ngarannya jadi berhubungan? Kita kan dilatih lapar haus. Jadi kaya apa kasihan orang nang kelaparan kehausan, mintu kisahnya, lalu sadar ia nang mengeluarkan zakat fitrah, lalu membariakan, mintu tak mau menjulung kaya urang, saling bersedekah, mintu tah. Mun ada garang di kampung nang paling susah, bagus jua pang. Tapi ada jua pulang pertimbangan lain, ya, nang kada sumbahyang itu jar, diberi jar, pulang. Kadukung nang kada sumbahyang jar mah. Nah, jadi ini bernilai bujur jua nih toh. Kaya apa ada jar. Samanya pian tuh datang umrah kena siapa kah? Datang haji kah? Nukarakan sajadah lawan tasbih, urangnya aja kada sing sumbahyangan. Sanapa inya? San salimput guring banar ai tasbihnya, san marikini tikus malimpas. Artinya menukarkan urang bersedekah itu nang sekira bermanfaat kaya inya. Lalu kaya kita ada pahalanya mengalir tarus, gitu tuh. Ya. Cuma bisa jua ambilan. Kalau jadi mun dibari tapih lawan sajadah lawan tasbih, sumbahyang mau. Mudahan. Cumannya kada penyesalan. Baik nang nyata-nyata sudah julung kaya jam adil, nyata aja sumbahyang. Nang itu kalu pada aja, kalu-kalu mesti ya kada. Ambil kenyataan aja. Tasarah haja pang handak ambilan kaitu, salajur nyuruh pada jaman kawa lah, nah, mun puasanya ulah dibari urang, gitu lah. Baitu pulang nah. Lissaimi jar Nabi. Nah, ini hadis terus nah aku baca lah. Quran tadi itu tadi sudah dimaknai nang dulu tadi lah. Artinya minggu dulu tadi. Lissaimi bagi orang puasa itu, ya kita nih alhamdulillah puasaan bertahan hari nang ke-11 sudah. Farhatani, ada dua kegembiraan atau kesenangan. Yafrahuhuma, akan bergembira nang antara dua tadi, iza aftara, apabila sedang berbuka. Coba kita buka kena. Jam 6 5 menit. Kalau jamku ini rasanya jam 6 5 menit. Nah, ku jam Al-Karamah. Lain jam HP. Jam HP ini sudah ini bisa setengah 6. Setengah 6, selisih sejak setengah jam. Nah, jam HP itu ya jam urang WIB. Nah, itu jam urang gasan betulak bagawi atau maajar supaya jangan ketinggian hari. Yafrahuhuma, akan gembira kaduanya di antara nang dua tadi, iza aftara, bila telah berbuka. Bila berbuka tu gembiranya urang buka, urang puasa. Walaupun banyu teh lawan kurma aja dulu senangnya. Lain tu urang ada puasa julungi ya, urang kada puasa nginum jua teh lawan kurma. Lain, pina birai. Apalagi mun kada puasa, urang membukaakan saruan, ada nang madahkan haram. Nah, lamun aku menghimbau aja, kalau membawa anak atau cucu, urang puasaan, jangan dibiarkannya makan badahulu. Sudah kada puasa, lawas cakup-cakup, mahadangi beimbai urang, menghormati urang nang puasa. Apalagi ada kananak nang anyar belatih puasa jua, inya kada anu jua nih lagi, talihat nang makan itu uma inya liurnya. Kita nang tuha aja tahan aja. Dalam itu gin biar nang tuha aja kada menghormati urang puasa ngarannya. Nah, dihadap urang puasa cakup-cakup. Tangah tidur kena beimbai mintu. Nyawa kada mau, unda kada bawa lagi mintu, inya kaitu ulun kananak ni. Nah, dipandiri. Kananak memang kada berdosa. Nang tuhanya nang bisa berdosa. Kada membimbing, kada mendidik. Inya kada tahu bahasa, kita nang melajari, membimbingnya. Sama, ini celengan bejalan ranya di Jumat atau di langgar sini. Mun ada duit julungi inya, suruh buat, melajari inya bersedekah. Nah, nang bagusnya dua pang. Ini anu aku nah, kada ingatan jua buat duit nah. Nah, coba contohnya itulah. Kita buat jua, inya buat jua. Nah, anak yang dibawa atau cucu lah. Nah, suruh bersedekah inya belajar. Kita nang membimbing ngarannya. Jadi buka rahatan apa nang gembira nang pertama, nang rahatan babukanya itu senang banar urang nang puasa. Cuma nang kada puasa, umpat jua buka umpamanya biar di rumah, kadanya gembira seperti urang nang puasa tu pang. Nya gembiranya tu nang dicari. Bahagia tu di mana jar? Di sini kalo. Nah, jadi kebahagiaannya sama pegawai tu Yusah. Sepeda motor buga bagus, Nmax. Maunjun, inya jarujutnya ngitu nang larang kaya inya. Mun inya nukar di pasar saimbir kawa. Han, jarujutnya ngitu. Kada ada bajual urang. Padahal inya silih gin kada, umpannya nukar sekian-sekian, rokok sebungkus nang larang. Silih lah, taga inya raminya bahagianya ngitu. Kada boleh. Kalau jarujutnya ngitu jar. Kulihan konturan kaya babatis, bahimung banar inya sudah. Urang nang pegawai ngitu. Kayanya senang itu. Nah, apalagi ini senang urusan ibadah. Baginya dasar bujur-bujur ganal pahalanya adalah. Nah, itu kada dasar itu jua tu nilainya. Cuma itu kan bagian tadi. Ini kan bagian akhirat, dasar memang bahagia tagal kita banar kada melihat. Nah. Iza aftara, bila sedang berbuka, fariha bifitrihi, senang dengan pembukaannya tadi. Walaupun banyu teh aja. Mun aku biar ikam ulahkan banyu susu, kada minum. Aku nang bahari nang katuju banar anu setrup susu. Katuju banar bahari. Wahini parut padih nginum banyu susu. Jadi aku kada nginum lagi. Aku bujuran termasuk urang nang kuat maneh. Kuat bapantang. Bila dipadahakan jarnya jangan makan ini, kada makan tu. Jadi kawa ja aku nah ni. Pikir kaitu nang aku madahkan aja, jangan mun ada nang rasa tersinggung lah, maaf lah, aku penjelasan aja ya. Nang urang kada bapantang itu, papantang nang nyata di dunia maharit kada kawa manahani lah. Apa lagi pantang akhirat? Supaya jangan masuk neraka, jangan ini aja, jangan ini ya kalo. Nah, jangan makan jenet, jangan bajudi, jangan bajina. Itu supaya jangan masuk neraka papantangnya. Nah, nang nyata-nyata maharit di dunia jua, bah nyata nginum, kehel-kehel, kohol-kohol, gatar-gatar nah. Nukar obatnya, jar nang bisa tamakan nang kaya itu. Kada silih guru jar, nukar obatnya sekian-sekian, nang dimakan sakarat iwak atau ayam, nang kata kada pantang makan ayam nih. Aku orangnya ayam kada pantang. Aku tuh paling ditangatinya arum, intalu. Jadi aku mun intalu ada iwak, aku milih iwak. Daging lawan intalu, milih daging aku. Aku kada pantang jua daging anu kan ya. Intalu pantang aku. Siapa kada makan ayam jar? Ngapa jar? Intalu, babi aku bikin nyata ayam eh. Masalah ayam jua aku kada ada pantang tadi lah. Intalu kan pantang. Nah, ditangatinya jadi lih termasuk kisah dokter nih. Anu arum. Aku rajin ke arum. Anu Intalu, jangan makan intalu, intalu lawan kacang-kacangan, lawan sayur-sayur nang hijau-hijau jar. Nah, jadi aku supaya jangan lambat jua nih anunya babangatnya, mintu aja mun cagar baik kada jua ja, lambat babangatnya banar aja. Jadi aku tinggalkan itu mun kawa. Kawa aja nahani, alhamdulillah, makan nang lain aja mun ada. Lamun hanya intalu iwak urang baruhan, aku kada jua minta cariakan, kada. Aku makan, ku tinggal intalunya, aku makan sambalnya. Sambalnya tu aku katuju ja, sambalnya ja aku makan. Nah. Kada merepotakan aku. Adakah anu? Kada aku. Kecuali nang lain. Guru hormat kada makan intalu aja. Jar kan kada, aku bediam aja. Urang nang ngerti tahu lah situ lah. Nah, jadi dasar kaitu jua ada di akhlak. Nang penting kita kalau beobat itu adalah papantang. Obat biar dimakan banar, mun pantang kada kawa, ka tapi jalan ja obatnya. Nah, jadi papantang akhirat ada jua, papantang jangan masuk neraka, jauhi sejauhnya, lebih jauh daripada papantang urusan di dunia. Nah, ini urusan di dunia nyata tuh, mana rasa sakitnya, kenapa ya kada kawa manahani? Apalagi di sana kan kada melihat mata kita, nah, siksa di kubur adalah melihat kita. Biar kita tabuk urang dalam siksa, anu tuh, kita tabuk, kada disiksa urang. Inya kenapa jadi kada kelihatan, Yos? Urang dalam siksa kita tabuk umpamanya, kada mau disiksa lagi. Inya jadi alam zahir ngini pulang, ngaran tambus, nah, balaliatan. Banyak pampan, kada pampan bujur gin lagi, mun urang dapat siksaan, sudah tuh datang penyiksanya, sudah jadi alam barzah inya, mata kita kada melihat lagi. Nah, gitu. Itulah menurut kepercayaan iman gitu. Nang masalah di kubur tadi ada siksa, ada nikmat lah. Nang kedua, kegembiraannya orang puasa nih, wa idza laqiya rabbahu, dan nang kedua apabila bertemu Tuhannya, mati di akhirat, artinya mulai di kubur gitu sudah merasa ada dengan pahala puasanya lah. Fariha bisaumihi, senang dengan pahala puasanya. Baitu pulang, ada hadis Nabi lagi, "Man aftara saiman," siapa yang membukakan orang puasa. Arti membukakan itu, nang pertama dimakan urang itu, itu nang ngaran buka. Biar kada banyak. Kalau pang ngaran membukakan itu nang harus nyaman-nyaman kan. Nah. Anjur kaya urang pamuasa ngapakah, kurma kah, wadai kah. Tapi nang urang san panambayan tu inya kurma pang leh. Man aftara saiman, siapa membukakan orang puasa, falahu ajru failihi, maka baginya pahala orang yang memperbuatnya puasa yang dibukakan tuh. Jadi berapa ikung kita membukakan, apa gin kan pahala puasanya lain-lain menurut iman dan takwanya nang puasa ngitu. Nah, berapa ikung kita membukakan, itu jua lah pahalanya kita dapat. Lain ngit kita, tapi kita dengan syarat kita puasa jua. Membukakan urang puasa, seorang kada puasa. Nah, kecuali ada ozor. Tuhan itu kan maha tahu. Kita dasar ozor kada kawa puasa. Nah, atau bebinian haid. Inya membukakan, mahauli abahnya umanya, padahal inya haid nih, dasar itu ozor ngarannya, dapat aja pahala puasa urang itu tadi, tapi tetap inya wajib mengodha. Kalau sudah memuasakan urang kada usah mengodha lagi, kada, udah pahalanya sama aja, dapat aja jar. Itu jangan paham begitu, salah. Kita puasa jua kena mengodha lah. Nang haid-haid atau nifas tu lah. Itu lain, kita mun maharap nang itu, ngit kita tetap kewajiban kita. Falahu, maka baginya tadi, ajru failihi, pahala nang gawinya puasa. Ya, berapa ikung nih, nah, berarti kita, nah, bukaan nih, nah, siapa nama ongkosnya, napa muasa, anu, ongkosnya kita bukaan nih, inya dapat nih tuh pahalanya. Ibaratnya ikam pada-padanya. Jam Adi membawa kurma sebigi pas tak kaya aku. Nah, pahala aku ikam dapat jam Adi ya. Kurma nang sebigi tadi, ya nang ngaran buka tu nang tambayan gitu jua. Kan mintu telah ada aman, temakan aman, anu, asimnya, inya bawaan inya, nah, pahala asim dapat jua, pahala ikam nang ikam puasa surang dapat jua, nah, kaya itu maksudnya lah. Nah. Wala yanqusu, dan tidak dikurangi. Jadi pahala nang kita bukaan tu kaya apa? Nya lain-lain nurut iman dan takwanya. Nah, min ajri shaim, daripada puasa, pahala yang puasa itu syai'un, sedikit kada ada kurang. Pokoknya puasa aku dari jam Adi lawan aku contohnya. Aku puasa dapat pahalanya punya seton. Kam dapat pahala seton nang ngitku ngitu jua. Ngitku kada dikurangi jua. Pahala seton itu dapat nang ngitku tadi sama, samakan pahala aku. Nang puasa ikam lain pulang. Jadi kapalnya 2 ton, 3 ton jadinya. Dasar ganal. Takajut kita, ya kan, kita melihat ini menurut di hadis. Mana melihat pahala kita di luar dugaan kita kebanyakannya, bingung nang ai pahala sebuan kita ini. Bingung bah kita melihat, uma ganalnya, ma banyaknya, ya tahu dah puasa terus atau ibadah terus banyaknya. Semua itu ada rahasia Tuhan. Seandainya ditampaiakan pahalanya itu, mungkin ada nang ahli ibadat kada mau cari lagi. Nah, haur ibadah aja inya, kada tahu napa-napa lagi. Jadi itu ada semuanya, ada baiknya lah. Sama aja umur nih dirahasiakan kan ya. Kita nih cuma tuha-tuha nah, Haji Guri nang tuha, aku, ikam batiga nih kalau. Nah, nang tiga. Dipadahakan umur kita, jadi si nang maakal nih kena gin aja nya Tuhan minta nang akhir-akhir aja, berakhir-akhir aja gin nah beribadah. Ih, kita bagus mengira kalau mati, kalau mati isuk atau hari ini, tiap pang jam kena, jam kena. Jadi kita selalu maisi dengan ibadah. Doa nih kita mengerja ibadah apa maksiat kalau pina di akhir hayat kita maksiat. Berhati-hati itu bagi orang nang beriman atau nang takwa, lalu menambah ibadahnya supaya penuh. Bagi orang nang kada baik, karena ini apa dianggapnya panjang aja umurnya, lalu inya kena-kena gin jar Tuhan mandang akhir aja jua jar, akhir masanya jua, akhir umur. Nah, si anu pang tuha banar ja pada unda kada mati-mati. Nah, itu pandikannya, lalu kinya kena-kena. Padahal umurnya sudah handak habis. Pas habis kada sampat beribadat. Nah, itu nang merugimu sekali. Nah, itu semuanya ada rahasia kaya Tuhan. Kita aja nah pandai-pandai maambil rahasia Allah Ta'ala tadi. Lah. Nah, ini pahala-pahala kita ini mintu jua semuanya. Apalagi kita bulan puasa ini pahala dilipat gandakan 70 kali lipat daripada bulan lain mana. Jadi ikam beramal 1000 bulan puasa sama 70.000 di luar bulan puasa. Apalagi 70.000 sama lawan berapa? 700 lah di bulan lain. Minta lah lipat gandanya. Jadi menurut kita keikhlasan kita kesempatan nang apa ngarannya nih, nang ganal pahala isi dengan ibadah. Lah, isi dengan ibadah. Baik sedekah duit, sedekah tenaga, sedekah pikiran. Kita sedekah itu pikiran, sedekah harta, tenaga. Ini kira-kira siapa nang umpat ini ngisik? Woi aja nang kada umpat. Umpat jua kah? Umpat jua kada. Umpat bujur kada deh. Pahala mengisik langgar ini tenaga ngarannya. Nah, aku ya tak kada umpat. Lah. Itu tenaga ada pahalanya, apalagi bulan puasa. Cuma serahkan ke Tuhan aja, Yusuf bertahan. Allah Ta'ala tahu aja nang tauyuh siapa, nang talawas, tabanyak, yang itu gerakannya. Ada kalau tuh nang di doa Mulud Habsyi nang harakatina wa sakanatina bi aini inayatik. Gerak dan diam kita bisa pahala. Baik gerakan diam awak atau diam muntung. Nya ada nang bagus, kita bagus badiam daripada babucap. Bini anu uyah, kita sarak aja sudah jar. Hiih jar ikam, sarak ikam kita menjaga. Pik badiam kada jadi sarak. Nah. Atau tampar aja, tampar dilapuknya, han si badiam gela. Ndak bini kah jadi Yusra. Aja jar, han tamparnya badiam kita. Apa hakun ditampar? Urang nawari. Siapa hakun sakit? Nyaman hakun. Nah iya nah, pahala kita diam atau urang nyambati urang, menakuni kita, kita kada tahu. Anda kada tahu am. Nah, atau diam aja kita, badiam muntung. Pahala. Nah, di bulan puasa ni itu jua. Nah, jadi lawan bini. Kalau bini sarik-sarik, bini tu rajin sarik kalau we. Ikam lain kada bisa disariki bini kalau we lah. Nah. Jadi banyak sarik-sarik. Ada ucapan nang pina anu kada, ada nang bagus badiam kita. Kada usah disinggahi. Bini ini dasar itu. Nya banyak untung. Nah. Padahal inya nyesal aja balawas mana. Nyesal aja. Nah, cuma kita ulang, kita apalagi kita nang pendengaran ini lah. Kita dengan 12 tangan terbuka untuk memaafkan siapapun. Nah, sama aja aku. Nang kita baca rajin apa? Nang badarau rajin. Bah tungtung witir tah. Nang tuhibbul afwa fa'fu anni. Pian suka lawan urang pamaaf, maafakan ulun. Ulun banyak jua salah lawan pian. Nintu dah. Jadi Tuhan suka lawan urang nang pamaaf. Apa mulaan dirian? Kita bahas jadi bacaan barataan itu. Allahumma innaka afuwun karim. Apa sebenarnya? Tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu kala ringkas dari Nabi jua, Nabi itu jua bacaan sidin. Apa tadi mulaan tadi? Hah? Allahumma innaka afuwun karim. Bahwasanya, wah, Allahumma, hai Tuhanku, innaka, bahwasanya sampian, afuwun, pamaaf, karim, pamurah. Nah. Tuhibbul afwa, pian suka atau cinta lawan urang nang pamaaf. Nah, jadi kita jadikan diri kita pamaaf. Terutama kita lawan urang rumah tangga kita, lawan kucing kah? Wah, ini kucing aja kada bulan puasa, ya kada bulan puasa nih bisa unda timbai ke banyu. Ya, kita paling mana apa dijilatnya, masarik jua pang. Ngitu nyiurnya ngituannya jua berarti santan dijilatnya. Makannya, dia apa? Bekas jilatan kucing boleh aja, tergantung akun kadanya. Mau coba girigitannya itu tahani. Nah, pamaaf ya biar bilang binatang karena makhluk Allah Ta'ala jua, apalagi manusia. Nah. Tuhibbul afwa, engkau cinta lawan orang pamaaf. Lalu ulun, fa'fu anni, maka ampuni, maafi olehmu akan ulun atau ulun, anni tadi daripada ulun. Nah, itu singkat saja tapi padat isinya. Nah, lawan kita amalkan, jangan panyarikan. Mun kawan nangnya jangan dicontoh urang kisah jagoan. Tampar kah jar. Juga handak ngini kah jar. Lalu pina tatawari nang malawan. Sekalinya kalah surang supan kalo. Kan. Jadi baik pamaaf aja bujuran ya. Tuhan suka lawan urang pamaaf tadi. Nah, urang panyarikan Tuhan sarik banar. Kita apalagi ingat hamba Allah Ta'ala dan pula umat Nabi Muhammad jua inya. Nah, inya salah, inya kada singhaja jua tasalah surung pander gitu tuh. Atau aku nang salah paham. Nah, min kawa kaitu. Aku aja kalu salah paham. Inya niat bagus inya ucapakan, cuma inya menyurung kada bisa mengatur kata-kata nang itu. Inya salah mengatur kata-kata, salah pahamannya. Nah, kawa kita kaitu, terutama aku sendiri lah. Begitu pulang kisah sahur sedikit nah lah, hadis Nabi jua. Tasahharu, sahurlah kamu. Sahur itu kada wajib, walaupun lapasnya anu nah fi'il amar. Nya ada fi'il amar itu maknanya nang utamanya wajib, tapi ada bisa makna sunat, bahkan ada makna harus, bahkan ada makna kada bulih. Jadi bisa maknanya baalih-alih. Kenapa? Tergantung anunya, susunan katanya. Kita gin bisa lawan anak kalau menyuruh, bedang nangati. Tulak situ nyawa. Lain kalau lagamnya. Tulak coba kan, kita gutak kepalanya. Nah, jadi itulah urang belajar usul fikih. Ya, usul fikih. Jadi lapas fi'il amar itu nang kebanyakannya menyuruh. Ini kada tasahur ini bujur jam anu fi'il amar, tapi kada makna menyuruh, kada makna wajib tadi, menyuruh dengan sunat. Jadi tasaharu, makan sahurlah kamu mun kawa. Jadi mun kada sampat basahur, kada usah makan sahur, sahur tu sunat aja nang ai. Mun aku banyak kada basahuran puasa, lamun puasa anam. Ini aku puasa anam banyak songorangan. Biniku inya kada kawa dulu, aku handak badadas supaya jangan sampai talapis turun di sekolahan kena. Mun aku turun ke sekolahan, aku dah hakun puasa. Paron apa hari ini nah basatele nah. Nah, inya di sekolahan tu inya paro aku bawa nginum. Makanya rajin kita baca nang malam sini ada banyu sini inya paro-paro saut buat kinumi melantasakan aja. Jadi mun bulan puasa ya jadi perayakan kita biar bunyi handak diturunakan aku coba-coba aku karasi kada turun. Nah, nah, di pemerintahan nih. Karena kalau MTS itu kan sama lawan SMP diwajibkan menyejar pemerintah begini begini. Cuma aku banyak nang batakon sekolah-sekolah lain, guru-guru lain, pian guru jar bulan puasa turunlah. Insya Allah kada menjadi karasinya kena paksa turun kucing-kucingan jua. Nah, ada nih tangatinya malah aku turun semalam musim Covid turun aja kok. Itu tengah nih ada ini panggil guru kepalanya bila turun nang musim Covid. Kita turun aja sini. Cuma aja kok inya nyuruh apa ngitu nang Zoom-Zooman nang pakai online ngarannya itu. Gurunya aja kada bisa, apalagi muridnya. Jadi baik turun 2 jam, masukan jam 8.30, bulikan 10.30. Terbaik daripada nang Zoom-Zooman gitu, mana HP-nya, mana kuotanya, inya karanakan kasihan. Aku turun itu, tapi aku tangati jalan situ dina, jalan dalam nih aja kok. Batapih pakaian muslim aja, nyamar aja. Han. Nah, mun bulan puasa ini turun-turun, aku mau ucing-ucingan aja tidak. Karena ngalih puasa lah sambil ambil sekolah. Ini makal sepalih-palih, tapi ini cari nang bagusnya. Jadi sahur nanti sunat. Seandai kada sahur, kada papa puasa. Kalau kada sah, jangan salah paham. Tasaharu, jar Nabi, makan sahurlah kamu. Fa inna fis sahuri barakatun. Maka bahwasanya pada makan sahur itu berkah, babarkat. Jadi mun kawa pulang babacaan, Allahumma bi barkati akli sahur a'inni gadan minal ju'i wal atasi. Itu bacaannya. Itu bacaan Nabi lah. Nabi itu bacaannya. Ya Allah, kada bisa tadi bahasa Arabnya. Ya Allah, dengan berkat ulun makan sahur tadi, tolong ulun isuk daripada kelaparan dan kehausan. Itu tah bahasa kitanya. Nah, dialih aja. Kada bisa bahasa Arabnya. Nang bagus sahur ini pulang parak-parak lawan imsak. Sekira tuntung makan, mun urang nang baroko tu anu Yusai baroko sampat sebilah-bilah hanyar. Nah, sampailah waktu imsak jar. Ya, selamat mengerjakan ibadah puasa yang hari ke-12. Malam ini nih, kena 12 kali nyambat. Bujuran. Supaya apa? Supaya ini kita kuat kanyangnya karena parak siang. Mun sahur jam 12.30 saja sudah. Waktu sahur tadi ini bah tangah malam, boleh sudah. Kalau kada kita, kalau kita bangun makan dulu kada apa-apa pang. Cuma kena singkap siang aja sudah merasa pagi, kasungsungan sahur. Nah, ada aku nih akal jua pulang. Aku meneh, aku nih patuh ngajikan di kubur lah. Dianjur urang aku nang dini hari itu nah, jam 2, jam 3 atau sampai jam 5 pagi di kubur ngaji, aku kada makan. Aku kada pernah makan waktu dingin gitu. Kada mau liur kuat. Jadi sama sahur, Haji Guria, aku sahur kada mau banyak. Jadi aku jam 11 aku kada sahur, cuma makan. Cuma balum jamnya. Jadi aku makan dulu, hanyar aku guring. Tapi waktu sahur kena lawan biniku umpat jua kok. Inya nang asal ada makan aja, kurma sebigi, banyu teh, ini ada wadai-wadai itu ya, nasi kada lagi, aku bejapena anu aja, sebigi dua bigi nasinya, asal ada berkat kan nang dicari. Nah, berkati itu deh, baca doanya itu nah, nah, jadi kita menurut situasi kita, karena aku makan, cuma tetap jua aku sahur nang sudah orang maayat aja sedang ta, atau nang bacaan kurasat itu mah sungsung itu maayat lawan nang inya pengumuman-pengumuman apa-apakah ini diumumakannya. Nah, kemasukan sekolah banyak banar. Padahal lawas banar lagi sekolahnya di Yuli, turunnya sudah penerimaan wahini. Nah, Yuli nanya turun. Di Mambul Ulum gin penerimaan jua sudah handak mendaftarkan anak. Soalnya jarku waktu kenaikan kelas kitab sudah dahulu nya kalau handak ke Darussalam, nang ada ke Darussalam. Soalnya jarku bunyinya nya dimonitor jua. SD sini bunyinya lebih 20. SD di ulu parak 20 jua. Sedangkan kawa menerima orang 40 aja ruangannya. Itu jambatan ada mungkin SD nang kaya aku, nang An-Nur nang di Bujur Riat itu kan itu MI. Artinya ibtidaiyah nang balajar kurikulum negeri. Bisa kemari ada mungkin inya. Nah, jadi jarku, bilanya cukup 40, stop sudah. Bila kelasnya lagi, ada pengulakan kelasnya. Nah, jadi salam ada menelpon sudah Hana. Nya masuknya kaya Hana atau Guru Ohor lah. Aku kan di subarang. Bisa jua pakai aku. Hah? Jajahnya negeri. Negeri sebuting, dua. Nang Darussalam sebuting. Jadi sudah 20 guru nah jar. Nah, adanya nelpon doang kok. Nang masuk. Biar aja jarku badahulu, cuma turunnya kena iya di Juli jua badahuluan. Nah, kalau pina habis kuota ka jurang ini, nah, kada kawa lagi kena. Nah, jadi kalau sahur bagus badudi-dudi di parak imsak aja lah. Kalau buka bagus dan sunat. Sunat sahur itu nang kikira bayanya tuntung sahur, imsak, lalu kita kan handak mandi-mandi, kada-kada, baudu, sumbahyang subuh bajamaah. Nah, itu lalu guring ai lagi, badatang di langgar atau di masjid, handak guring. Nah, bagus tu jangan pang, tinggi hariakan dulu. Nah, nyaman guring sudah. Ini mun sahur jam 2, jam 1 guring, manyanya banar kan dangar urang bagarakan subuh. Kanyanyaan banar. Apalagi tu bujur jauh langgar lawan rumah kita. Nah, kada dangar ai urang bang subuh. Urang bagarakan. Kaya aku itu mulai bacaan Guru Rasad sampai batuntung basubuh kada baampihan mic. Aku kan pada kada turun jua. Turun nang sudah handak parak subuh ngitu aja jua, atau nang parak imbah sudah bang jua. Nang anu itu kada tahu baganti-ganti kalau kanakannya. Nang rajin lalu nya bagarakan nang urang Aceh entah. Acil amang, acil amang, gitu kah bunyinya. Nah, waktunya sahur, ya, lakasi bangun. Bagus pang nya lagunya. Nah, nang itu dulu gilinya. Bah itu tuntung itu setelnya pulang Guru Rasad, tuh tuntung Guru Rasad, hanyar nang anu pulang maayat, maayat pulang, tarhim kalo pulang, seterusnya sampai bang, sampai buirit aku. Nah, itu dah. Hanyar tutup mic. Nya kada pakai aki jua tuh, pakai listrik jua. Mesinnya non stop ngarannya tu lah. Nah. Ma min abdin, jar Nabi, tidak ada daripada seorang hamba, yasumu, puasa, yauman, pada satu hari aja, apalagi hari-hari, fi sabilillah, pada jalan Allah, artinya karena Allah Ta'ala, illa ba'adallah, melainkan menjauhkan oleh Allah. Awak kita nang dijauhkan Tuhan. Ba'adallahu bidzalika, dengan yang demikian itu sehari puasa karena Allah tadi, al yauma, itu hari, wajhahu, akan muhanya, wajahnya, disambut wajah itu sikungan jua. Mbah kita wayah ada berbuat jahat aja tuh, mana madak muha aja, madak keluar jin. Nya nang paling muha, paling muha aja. Paling mulia di awak kita ni muha. Ya munnya kita anu mendu mesti ke muha aja laki. Di mana madak muha aja. Kan yang modelnya. Jadi Tuhan nyebut muha tu karena di awak kita nang paling muha, nang paling mulia tu muha. Wajahnya atau muhanya anin nari, daripada api neraka, sab'ina kharifan, 70 tahun jalanannya. Kira-kira mun ke Makkah aja kada sampai 70 tahun sok berjalan, jakanya setanah. Ada aja di TV siarnya atau di YouTube leh, nang urang hakun berjalan aja. Mun nang dari Palangkaraya, Kalteng ke Sekumpul berjalan banyak aja bunyinya. Han, ini setanah. Jaka kita ni, ini setanah lawan Mekah bisa ya banyak aja nang berjalan. Bahari pang, wahini dah kawa jua. Soalnya wahini bejaga gila, mun kada ada surat dah kawa jua. Wahini kan nang daftar gin lawas banyaknya tertulak ya kalo. Nah, bahari nang kaya itu, nang kawa berjalan lah. Begitu ada lagi nah, hadis Nabi. Wa ma min imra'atin, dan tidak ada dari seorang perempuan, ni bebinian, bini kita terutama lah, tatlubu, mencari-cari, ridha zaujiha, ridha suaminya. Jadi binian tu bagus banar supaya disayangi, diketujui laki di bulan puasa, ya meulahkan pabukaan dan penyauran atau menggarak inya bangun. Sian jua pang ji, binian nih, inya bangun badahulu pada kita, kita masih nah nyaman bakujuran awak dalam kalambu. Bini sudah hipuh di dapur. Jadi mun kawa nangnya bini jangan tapi disariki bulan puasa ini, disayangi aja, minta tebujuran jua. Jadi bini tadi niatnya handak menyenangkan laki tadi di bulan puasa. Fi Ramadan, pada bulan Ramadan, illa walaha, melainkan baginya dapat pahala Saubu Maryam, pahala Siti Maryam. Siti Maryam uma Nabi Isa, nya nang paling mulia di dalam surga itu binian, kepala bebiniannya, kepala PKK-nya adalah Siti Maryam. Wa Asiyah, dan Asiyah. Kan Maryam itu urangnya apa, paling berat ujian. Kada pernah bakawal, bapacaran, bapatuhan lawan lakian, kada pernah. Sidin menjadi anu pembersih langgar masjid, masjid Palestina ni toh. Palestina. Lagi anu marina sidin anunya pemimpinnya Nabi Zakaria. Ya, sidin kawa situ menyerambi nang mihrab, artinya menyerambinya. Udah kita di sini nah bunda guring. Kada pernah sekali betianan dituduh urang macam-macam pula. Nah, dibuang urang ke hutan. Itu riwayat Nabi Isa. Ini anak Nabi Isa itu, ini ujian Allah, kayak apa perasaan Nabi Siti Maryam. Nah, dapat pahala sabar sidin nang kayak itu. Asiyah pulang, dan pahala Asiyah dapat binian nang mencari redho laki tadi, suami tadi. Pahala Maryam dan pahala Asiyah. Asiyah itu napa? Bini Fir'aun. Fir'aun raja kaya raya. Karena zalim jua menjadi kaya banar. Anunya aja nih, tunggangan jadi kuda emas, anunya kedudukannya talinya emas, ketopong gini ngapa ngarannya kupiahnya nih, mahkota emas. Lalu ketahuan si Asiyah ini masuk agama Nabi Musa. Lalu dipanggil bini nih, ikam banaran kah masuk mempercayai Nabi Musa? Nggih, sudah, anu, kenapa kada bakulim lagi? Bakulim kan berdusta pulang, baganal begini salahnya. Ikam batobat, babulik, menuhanakan aku aja. Bila kada, ikam aku siksa seberat-beratnya. Kada aku bunuh, kada, aku siksa dulu sampai mati. Itu mati, berat anu ikam. Tapi bila ikam mau batobat, menuhanakan aku, aku ulahkan istana dari amas sebukuan. Nah, kayak apa tawarannya? Dan ikam aku jadikan istri nang nomor satu. Tawarannya. Nah, berat kalau nih. Kita kadang-kadang sebungkus anu gen, Supermi, mau. Nah, dirayu urang atau sabakul gula situ, baras, ada minyak. Ya kalau mau, nah. Kada mau sidin, tetap biar dalas dibunuh, dasar disiksanya sampai mati. Tapi Fir'aun menyiksa, kada Fir'aun cuma perintah Fir'aun nang menyiksa, tentaranya jua, sidin tertawa. Roh sidin sudah lebih dulu dicabut, hanyar tersiksa. Jadi senyum matinya Siti Asiyah. Ini kada diberikan rasa sakit. Nah, itu Asiyah. Namun bini-bini menuntut ridho laki di bulan puasa. Apa sekira laki senang, ya tadi buka lawan apa anunya, dinyamani, ganganakan, patuh gangan apa lakiku nang katuju. Gangan kaladi, gangan kaladi. Katuju gangan pisang, gangan pisang. Nah, katuju iwak panggang, panggang kang. Nya duitnya juruh nukar, seorang jua, Pak. Nah, tukar nah, anu, iwak, ikam ingin panggang tuh, ya Allah, aku manggangkan nah, minta. Nah, itulah. Nah, kada terbaca yang lainnya, ada banyak lagi. Kadap sudah, sedang sudah, nah, kita bertahlilan, nah, baca Yasin kalah. Nah, mudah-mudahan dengan apa yang aku sampaikan tadi ada berkat dan manfaatnya, terutama kepada aku sendiri, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita, jiran tetangga dan keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekali mati dengan Allah, mati beriman, dikeluarkan dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.